Ia, ae faafetai i le Atua mo se avanoa ua mafai ona ou maua i lenei afiafi, ou te auauna ai ia te oe e auala i le Afioga a le Atua. Faigofie se feau ou te fia tufa ia oe i lenei po. Ua lua nei vaiaso talu ona maea le tatou White Sunday. Sunday. Oh. Afai na lelei lau faalogo i le feau na aumai e le afine na lauga i le Aso Sa lea. Fai mai le lauga a le afine na lauga i le aso lea. Aua ne i faatoilaloina oe i le leaga, a ia e faatoilaloina le leaga i le lelei. Aua ne i faatoilaloina oe i le leaga, a ia faatoilaloina le leaga i le lelei. Fai mai loa lea o le tala a Iesu, Aua e te taui atu le leaga i le leaga, ae taui atu le leaga i le lelei. Amen. Hallelujah. Afai la ia te oe lau Tusi Paia i lenei po, faamolemole, Sue lau Tusi Paia i le Tusi a Efeso lona mataupu e 5. Ephesians 5. A tatou faitau i ai i le fuaiupu e 10 seia oo i le fuaiupu e 21. Sue uma i ai a tatou Tusi Paia faamolemole. O se avanoa lenei nei ou te faafeiloai atu ai ma faatalofa atu ai i lenei afiafi i lana auauna ma le faletua ma le tatou Ekalesia uma i lenei po. Ou te faafetai foi i le susuga i le alii sui faifeau mo le avanoa ua mafai ona ou maua. Ia, ou te tautuaina ai oe e auala i le Afioga a le Atua. O se avanoa e sili ona taua, o se avanoa foi e sili ona maualuga. Talitonu foi e le o se avanoa e faatamala i ai. Ou te faatalofa atu foi ma faafeiloai atu ia i latou ua maua se avanoa e maimoa mai ai i luga o tafailagi. Ia, ae maua lenei feau ou te faatalofa atu ma ou faafeiloai atu ia te oe, ia i le suafa manumalo ma le suafa silisili ese, o le suafa o le tatou Alii o Iesu. Fai lau maua lau Tusi Paia valaau mai Amene. Amene. Ia, o le a tatou faitau feauauai ai le fuaiupu e 10 seia oo i lona fuaiupu e 20, 21. Ia suesue outou pe se a le mea e fiafia i ai le Alii. Auā o mea ua faia faalilolilo i latou, ua mataga lava ona tautala i ai. O le mea lea ua fai mai ai, ala ia oe e moe, moe na, ma e tulai maia i e ua oti, ona faamalamalama mai lea o Keriso iā te oe. Ia faaaogaina e outou aso lenei olaga, auā o ona pō nei ua leaga. Aua foi ne i onā outou i le uaina, o le mea e ula vale ai, a ia faatumuina outou i le agaga. Ia faafetai pea lava ona o mea uma i le Atua le Tama, i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei po. Le Atua lo matou Tama lea ua maea ona matou faitauina lau upu. O lau upu o lo o i ai se faamanuiaga, O, lo, o lau upu o lo o i ai le ola, o lau upu i ai le tali o matou manaoga. O lau upu foi ua uma ona faauuina e ou te tatalo i le agaga maualalo i lenei po, i tua ifo o lenei pulelaa seia e faatumu i lau auauna i lenei afiafi. Fai ai lou leo e fai ma auala o lou finagalo e momoli lau feau i lau fanau i lenei po. A uma o le viiga e faafoi atu ia te oe, tumau lo matou faatauvaa. Ona o lou suafa Iesu ua matou tatalo ma valaau atu ai. Amene. O le tusi a Efeso o le tusi na tusia e le aposetolo o Paulo a o faaiuiu lana malaga lona lua faamisionare. A o le molimau a le Tusi Paia i le taimi na tusia ai le tusi a Efeso ma le tusi a Kolose ma le tusi a Filemoni, na tusi e le aposetolo tusi ia a o la e i ai le aposetolo i ona noanoataga, po o la e i ai le aposetolo i taimi o ona tiga ma taimi o le sauaina o ia ona o le finagalo o le Atua. Ae nofo ai le tagata ma tusi ana tusi ia e momoli atu ai lona loto i le Ekalesia ma avatu i ai se feau o se agaga e fia momoli atu ona o le, o le, o le olaga tuuina atu o le tagata i le Atua. E lua la mafuaaga na ala ai ona tusi e le aposetolo o Paulo i le tusi a Efeso. There's two reasons why the apostle Paul wrote the book of Ephesus, po o le tusi lea a Efeso. Sue lau Tusi Paia i le tusi a Efeso lona mataupu e lua, aua ne i tapunia lau Tusi Paia leaga e i ai nai mau ia ou te manao tatou te autilotilo i ai i lenei po e fai ma faamanuiaga e tatala laitiiti ai lau faalogologo i le upu a le Atua. Efeso lona mataupu e lua, ia o lona fuaiupu e 8 ma lona fuaiupu e 9. Lau faitauina, Auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua, e le ona o galuega, ina ne i mitamita se tasi. O le isi la lea mafuaaga muamua na ala ai ona tusi e le aposetolo le tusi a Efeso i ana tusitusiga, na tau atu iā Efeso, o Efeso, a o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou. You are saved by grace. Not by works, but by the grace of the living God, you are saved. Po o le a le tele o au galuega, po o le a le tele o tatou mea e fai i le Atua, e le suia ai o le faaolataga o oe ma le faaolataga o au. E le i maua ona o se mea na ka avea i le Atua, e le i maua ona o se ka galuega na fai i le Atua, ae na maua ona o le alofa tunoa ma le faamaoni o le Atua iā oe ma au ma i tatou uma i lenei po. But that doesn't mean e te le faamaoni ai ou mea fai i le lotu. That doesn't mean e te le faamaoni ai ou tiute, e te le faamaoni ai i lau tautua i le Atua. A o lou faaolataga, e leai lava ma se tatou mea na faia i ai. O le meaalofa na foai mai e le Atua mo latou. Mafuaaga lona lua, Efeso lona mataupu e 6, Ephesians 6, verse 12 and 13. Au faitauina ia, au, auā tatou te le tau ma tagata, a o alii sili, ma faipule, ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o i le lagi. O le isi la lea mafuaaga lona lua po o le isi purpose lea na ala ai ona tusi e le aposetolo le tusi a Efeso e tau atu iā Efeso, o le taua taua lea e fai, e le o se taua faaletino, o le taua e faaleagaga. Fai mai le molimau a le Tusi Paia, o lau nei taua e le o se taua ou te tau ai i le tino, ae o le taua ou te tau ai nei, ou te tau faaleagaga. Ke iloa oe, na o ta sau ai i le faaolataga o ta faalogo i le faamatalaga lea. Fai mai le tala a le Tusi Paia, A tatou vaavaai ua vatau Malo, ua sii le taua a le tasi nuu i le tasi nuu, o le tasi aiga i le tasi aiga, ona faaeaea lea o outou ulu aisea? Ua i faitotoa le afio mai o le Alii. O le gā faatalitaliga, o lea tatou te faatalitali. Ua leva ona e soifua ifo lava ma e ola i le faaolataga, nisi o outou na tutupu ae lava i le aiga o le Atua, e te faalogo ai lava, lea ua e matua, ua fai lou toalua ma fai lau fanau, ua siga lou ao, a o lea lava e fai mai, ua lata le afio mai o le Alii. Haleluia. Haleluia. Ia, na ou tau manao e tau momoli atu mai nei mea e te malamalama i le tusi lea la a tatou talanoa i ai i lenei po. O le savali o lenei po, e faaupuina faapea, o le lapataiga po o le fautuaga mo le aiga o le Atua. O le lapataiga po o le fautuaga mo le Ekalesia Midway. E maua le autu o le savali i lenei po i le fuaiupu e 15 o le Tusi Faitau na tatou faitauina faapea, O lenei, ia faaeteete outou ina ia outou savavali ma le faautauta, aua ne i faapei o e valelea, a ia faapei o e popoto. O le fautuaga la po o le lapataiga a le upu a le Atua mo le Ekalesia i Midway i lenei po, e tolu mea o le savali ou te fia tufa mo oe i lenei afiafi i le i tusa o le savali. Ae ou te le iloa la i vaega ia e tolu o le savali i lenei po. E i ai nai fesili e tolu ou te fia fesili ai i lenei afiafi i le tatou Ekalesia. What does God want for you? Fesili longa lua, what is God's will for you? Ma le fesili lona tolu, what does he want you to do? O le fesili muamua e faapea, what does God want for you? O le a le mea la e magao i ai le Atua mo oe? Leaga ou te le faia la se tali o lena mea. Ae o le tali e te tali ai ia oe i le fesili i lenei afiafi. O le a ea se mea o lea e manao ai le Atua ia te au? Fesili longa lua e faapea, what is God's will for you? O le a ea le finagalo o le Atua mo au? Ua leva ona ou tautua i le Atua, a o le a le i vavala mai o le a ea le finagalo o le Atua mo au. Fesili ane a oe ia te oe ma tali a oe ia te oe, o le a ea le finagalo o le Atua mo au ma lou aiga. Leaga na fesili Iosua i le, i le fesili lena. O le a ea se finagalo o le Atua mo au? Ae tali le tagata o le Atua fai mai, a o au ma lou aiga matou te auauna i le Atua. As for me and my house, we will serve the Lord. E fesili mulimuli fai mai, what does he want you to do? O le a le mea na e manao le Atua e fai iā oe? Haleluia. Haleluia. So o se taimi lava e masii ai se au taaalo ma so o se taimi e sauni ai se au i Samoa, so o se taimi e o ai se au lakapi, po o le a lava se taaloga e i ai. Ae le i o ese ma le nuu, e omai muamua lava i luma o matai. Na omai lea nonofo i lalo, ia tautala mai lea o le tagata o le au e fai ma sui o le au e fai mai se tala i matai, ae le i o ese la ma le nuu, e faamanuia i ai toeaiina ma ave i ai le fautuaga a toeaiina ma faamanuia i ai ia manuia lo latou taumafai. Haleluia. Haleluia. Faapena uma le tala a le aposetolo lea na fai i le fuaiupu e 15, fai mai, o lenei, ae tou te le i o, ia faaeteete outou. le fautuaga o le savali po o le upu a le Atua mo tatou i lenei po, manatu muamua ia e faaeteete. O le faapalagi le mai, so be careful how you live. Lona uiga o le savali o lenei po le aiga o le Atua, mea muamua o le savali i lenei afiafi o le fautuaga po o le lapataiga a le Atua mo tatou i lenei po, ia e faaeteete i le faiga o lou olaga ma lou ola i le taimi lenei. Be careful how you live your life. Aisea? Why? You can ask me tonight, hey man, why? Why you say I have to be careful in my life? E i ai le mafuaaga, ke lo'o ke le i o le mafuaaga e tāua ai ona e faaeteete i lou olaga. Fai mai tala a le aposetolo, Efeso, ia faaeteete outou ina ia outou savavali ma le faautauta. Be careful how you live your life. Faaeteete i le faiga o lou olaga. Aisea? Ke iloa o oe ma au. Fai mai le molimau a le Tusi Paia, o taua oa, o tusi faitau a le lalolagi. O oe o le tagata ua faaolaina. If you say you are a born again Christian, be careful how you live your life. Why? There's so many unchristian people and people outside there when they look at you. Mea nga taua ai o nga faaeteete i lou olaga, faaeteete i au mea fai, faaeteete i lau tautala, o lau savali, o lau tu, o lau nofo, aisea? Leaga la e matamata mai le lalolagi. They are watching us. O le taimi e sese ai lau savali, fai mai loa le lalolagi, fai mai foi o tagata faaolaina. But be careful how you live your life. E le upu faapalagi fai mai, life is what? Life is short. Faaeteete i lou olaga because the next 5 minutes, ke le iloa le mea e tupu ai. A o le lauga lea na lauga ai le afafine lea i le aso loto tamaiti. Sole, ke iloa oe ou alu ou te faigaluega ma ou alu a ma au. Ua i mau ai lou mafaufau ma lou loto le savali o le aso lena. Fai mai aua ne i faatoilaloina oe i le leaga. Leaga o le mea lea ou te faigaluega ai, e le na o tagata faaolaina. O la e minko faatasi le lalolagi ma, ma e i ai la taimi foi lele e ta, ua takiga ona o le, o le uiga o le tagata palagi toeitiiti lava mamulu atu i ai sa tatala e le tatau, ae tau lava ma lou mafaufau fai mai, aua ne i faatoilaloina oe i le leaga. Ke iloa la oe le manaia o le upu lea, o le manaia o le upu lea, o lou alu ma ave. Alu ma ave le upu lea i le mea e te faigaluega ai, alu ma ave le upu i lau aoga. Ae alu ma le upu lea, alu ma oe i lau aoga, e te le skip ina ia vasega a le aoga. Ae alu ma oe i lau galuega le upu lea, po o a faafitauli ma mea e tutupu i le galuega, e melo lava le mea. E seki lava. La e lava lava le onosai, tautai lelei lava. Aisea? Lea e te alu ma le upu lea a le Atua. Faaeteete. Faaeteete i le faiga o lou olaga. O le tala e masani ai Samoa, ta te le i alu ese le taeao ua ta alu i le aoga, e uma loa ona tunu le tipoti a lota tama ma lota tina, aua o taimi na, o le lifestyle lena o matou i Samoa i Upolu ma Savaii. Ae te le i alu i le aoga, e te alapo le taeao, e taalao le laulu ma le lausului, uma loa tunu loa ma le ti a le toeaina ma le lomatua, ae te le i alu i le aoga. Lifestyle i Amerika nei, na ona e tu ifo lava i luga ai lau cereal, e sauni e alu oe i le aoga. It's way different. Ae ta te le i alu ese la ma loka aiga ma loka, ma loka fale i le taeao, fai mai le tala a loka tama ma lou tina, Sole, lou faaiuga e te alu ma oe. Amen. La ua ka alu ae fai mai le tala a le toeaina, so o sau mea e fai aua ne i galo o lea e te alu ma lou faaii. Ia ae sao lelei. Na ou aoga i le Kolisi i Avele, ina ua tupu feeseeseaiga i le va o aoga, na ou involve ai i se tasi foi o mea na tutupu i le va o aoga i lena taimi. O le mea la e laki ai au, e avatu au i le potu taofia a le Ofisa o Leoleo i Upolu, o la e i ai lou uso matua e leoleo. Ae vaai la oe i le sao a le tala a le toeaina, o lona faaiu lea ou te alu ma au, na tau atu lea i leoleo ia vaai atu le aualii i le pepa lea na aumai, o lou faaiu lea, fesili mai loa ia te au, po o lou uso lea i luga o le isi o le ofisa suesue. Ia ae tau atuga o lou uso. Ae vaai la i ai lou mafatiaga. Tusa e uma mai ua aumai au i le fale, na fasi mai lava au i Apia e lou uso lea leoleo, e oo lava i le fale o la e fasi au. Ua tauvalea le igoa o lou tama ia au. Ke iloa oe, na e ke alu ma ave le igoa o Iesu. O le ka faaiu lena. That's our last name now. O le suafa o Iesu lea ta te o ma taua, na ona sasi lava fai mai, fai mai foi o lau Iesu. Ah, mea la nga le fai mai ai le fautuaga a le aposetolo, le Ekalesia i Midway, faaeteete i lou soifua ma lou ola. Faaeteete i lou olaga, leaga la e matamata mai le lalolagi. Manatu lona lua, savali ma le faautauta. E le gata fai mai le aposetolo i le tatou Ekalesia i lenei po, e tatau ona e faaeteete i lou olaga, ae toe fai mai, savali ma le faautauta. O le faapalagi lea i luga i i, fai mai, so be careful how you live. Fai mai loa lea, don't live like, don't live like fools. Liu le tagata ngau ia ua ka fai ai, I'm not a fool. Liliu le tagata ngai fai au ka fai ai, I'm not a fool. Savali ma le faautauta. Le a le uiga o le faamatalaga po o le usa, manaia le upu Samoa lea e faaaoga fai mai, savali ma le faautauta. Lona uiga e te savali e te iloa savali, e te tu e te iloa tu, e te tautala e te iloa tautala. E pei ona taua i le aoga sa i le taeao na ou faalogologo i ai, fai mai, o le faatauaina o le siufofoga o le Agaga Paia. Ke iloa oe, a oo ina ia oe la le Agaga Paia, ke vaai lea i ai, o Agaga Paia na te faatonutonua oe, na ona tausasi lava o le mea i o, fai mai, shh, lou vaega la sese le mea e tu ai, koe mei mai tonu. A. Na ona e tautala atu ai se mea ua tau le mafai ona tautala ai. Aua, aua e te tautala e le o se mea e tatau ona e tautala i ai. Ae mafua la ona, ona maua le lua connection lea ma le Agaga Paia o le Atua, ona o lea e i ai le lua mafutaga vavalata. You have that great intimate relationship. Intimate. Oka oka i le māgaia o le upa. Intimate relationship. Lona uiga o se mafutaga mafaga, o se mafutaga vavalalata. Pei o le mafutaga a le tamā ma le tinā. A o ngā mafaga le mafutaga lena. Ke vaai hei a umi ngā alu ngā o le ring, ring, ring. Ki ngā ngai loa la e faigaluega si tamaloa, ring, ring. How you doing? I understand because that's intimate relationship. Why we can't have that intimate relationship with God? Ah. Hallelujah. Hallelujah. Ona ua i ai la le mafutaga vavalalata lea ma oe, a oe ma Agaga Paia. Mea la nga e ke savali e fai mai le, ke savali ma le faautauta, a e savali e faatonutonu e ia lau savali. Hallelujah. Hallelujah. Don't live like fools. O le a le uiga o lena faamatalaga? Se aua e te ola pei o se tagata e leai se uiga o lou ola. Aua e te soifua i le olaga e pei lava oe se tagata e leai se uiga o lou, o lou soifua lea e te ola ai. Ae te iloa oe, o tatou uma, e i ai le uiga o lou soifua, e i ai le uiga o lou ola. Ae a taitai taua e Agaga Paia, ese le manaia sole. Ke iloa le manaia o le mea lea o le taitai o oe Agaga Paia. Sole po o a mea tutupu, ke vaai atu ua, e le suia oe. E le suia lau tapuaiga. E le suia, e le suia lau vivii a oe ma lau faafetai e ave i le Atua. E pisapisa o a mea i fafo, a la e osooso a oe ia ma ave le viiga i le Atua. Haleluia! Aisea? Leaga le manaia le mafanafana o le lua mafutaga ma le Agaga Paia. Aua e te ola pei o se tagata ola, tulou lava le upu lea lau faaaoga. Aua e te ola pei o se tagata e te ola faavalevalea. Ke iloa oe o tagata faaolaina, e le o ni tagata valea alii. No. Ke iloa oe ua tatou omai i le Atua, ua faakamaiina tatou e le Atua, e le gata o lana upu, o le aoao mai o le Atua e faatonutonu o tatou ala. A oo la e tatala i le Atua i lona faatonu mai, o i ina la e te atamai ai ma e poto ai. Amen. Amen. E se le maga, e le o tatou ke loe, e le o tatou ni tagata valea. No. Kākou o tagata ua atamamai i le Atua. Haleluia. Mea mulimuli. Ia avea ma tagata poto. E le gata i ke faaikeke, ke savali faautauta, avea oe ma tagata poto. Aua ne i faapei o e valelea, a ia faapei o e popoto. Ia faaaogaina e outou aso lenei olaga, auā ona po ua leaga. Amen. O le manatu mulimuli, ke iloa oe a e talia le fautuaga a le Atua i lana upu, e fai oe ma tagata poto. So o se tagata poto a, e le o tagata na te aea le olo. E le o tagata e taui atu le leaga i le leaga. Ae ke iloa oe mo le tagata poto, e kali le filemu o le Atua. O le tagata na te faatupuina le filemu, o le tagata poto lena. O le tagata na te iloa ona pulea o ia, o le tagata poto lena. Pe kele ou kikeli i le lalolagi nei, ae a i le iloa pulea lou loko, ave lou kikeli e kiai. Po o le a le kekele o ou faailoga e ke sau ma oe i le Atua, ae a e le iloa loko maualalo, ave lou kikeli e kaukau i le laau la i luma i ole. E le kaulia i le Atua, ke iloa oe, e kaulia i le Atua. Le mea lena na ala ai ona fai le tala a le Atua i le tagata lea o Kavika, leaga o le tagata e iloa faamaualalo lona loto i le Atua. O le mea foi lea ia tatou, a e iloa ua e sasi, sau i lalo. Faatoese lou loto. Momoli lou loto i le Atua. I'm sorry. We are not perfect. A o le mea lea o le faaletonu, a o le isu ia. Ola. Aua. E le iloa ai o oe o se tagata poto. Ae iloa oe o le tagata poto. Ina ua e sai, brother, I'm sorry. Faamagalo mai au. Ke iloa la oe le manaia o le mea lena. Ese le faatupuina o oe e le Atua, e te tuputupu ai lou olaga faaleagaga. O le manaia lena o le upu lea sole. Manaia le tala lea na tau e le faletua ia Eunice ananei i le afiafi. Aua e te faamoemoe mai ma e sau na o le, na o le fale lava o le Atua e te tausami ai i le mea lea. No. E te tupu lava i lou fale pe a e fiafia i le mea lea i lou fale. Ke iloa oe le fili o le mea i le taimi lenei, tatou tagata faaolaina, e vaai atu loa i le action ua oso mai e faaletonu, fai mai, oka oka e, lale ua inu, lale ua, a. Ae ke iloa oe, e feololo le inu a le tagata lela i si ou loto eleele lea e te fealuai ma oe e le o iloa e se isi. Leaga o tatou e, e fiafia i mea aliali. Mea na e manaia ai mea a le Atua fai mai e le sau i le, i le, i le, i fafo, e sau i totonu. A o tatou, e maua atu loa au o la e togi se gaukasi fai mai auoi vai le ua inu foi le tagata. E feoloolo la'u inu i si ou loto le mamā lea e i ai. Ae mea na e manaia ai le upu a le Atua, e faamama e le Atua oe i lana upu. Pe te nofo ai lou afeafe i le fale, faitau lau upu, faamama ai ma kiligi ai oe. A oo la ina e sau i le fale o le Atua, e le taupamua oe pei o le upu o lenei po. Ke sau a momoli loa mea i Fogaa. Na ona e sau a momoli loa mea i e e tatau i ai mea a. Aisea? A lea ua o se tapuaiga na tapena mai le fale. O le fautuaga mulimuli o le Afioga a le Atua i lenei po. Fai mai, ia faaaoga e outou aso lenei olaga. Aua le maimaua o tatou aso i mea le aoga. Aua. Maimau oe i ngā mea le aoga. A e iloa e leai se aoga o lena mea, aua e te faia. Amen. Mea foi ngā ia ka ika ia. Ou te le o popole lava pe ako ka ika i luga pe ako ka ika i lalo. O lau tala lea e fai soo i le matou aiga. Se te popole fua i ngā mea. O ia maua ai se falaoa a tamaiti e tuu i luga o le laulau i lena mea. Don't worry about it. Mea ngai te iloa ai e popular lou toalua. Leaga a le talanoa ni tagata ia oe, le oe se tagata popular. E i ai la le tala e masani ona ou faia i le taimi o ou faigaluega i le laufou o le talalelei i Samoa i Sisifo. E i ai lau tala e masani lava ona fai. E i ai le loomatua, o lona neipa, o le fiafia ia tiai ana lapisi i totonu o le pa si loomatua lea. Fofoe ana fai, tiai ana lapisi i totonu o le pa si loomatua. O a, salu lana vao, tiai ana vao i totonu o le fanua o si loomatua. Ae leai ma se tala a le loomatua lea e faia i ai. Ae te iloa la oe le mea e fai e le loomatua lea, e tiai atu lava lapisi a le, a le uncle lea i ona autafa. Ia alifo si loomatua ma lana rake, rake ai foi lele e faasalalau foi lele, ae faapala. Tiai atu vao, sau si loomatua salu. Tiai atu vao, sau si loomatua salu. Ua pala la le mea lea. Lifo loa le loomatua, toto ai tamaku. Oo loa i le isi aso, vaai atuga le loomatua, ua fua tamaku. Oka se taufuifui o tamako ia na, lea na toto i le mea lea na tiai atu ai lapisi a uncle lea. Laalaa atu lava le loomatua ma le taga pepa faatumu i tamako magagaia toe lapopoa. Sau loa lea o le loomatua alu i lona neighbour lea fai mai, "Tina, na e tiaia atu lava lapisi i o i lou fanua. O lapisi ia na o atu, a o au tamako ia." Ua e tau maua mai le uiga o le tala? Tiai atu pea lapisi ia oe, ae fua ai lava oe. Se alau ia te oki ai, faataga mea na e tau ai atu i totonu, a o mea na, leaga te, leaga te tuleia le mea i totonu, leaga te vilia, leaga e tatau ona tupu mai ai se mea lelei i le mea lea. A oo la ina malu ma pala, oka se manaia o le minerale na i ai i totonu. Tuu loa i ai ma se fatulaau, masagi ae loa i luga ma le mea fai mai, auoi e le 60, e tai 100. Ua fua mai fai mai, oka oka e fua manaia le mea. Na e alu atu loa lea tufa atu i lou aiga lotu. Tufa i ai. Aua e te tufa i ai. Ke iloa oe, mea foi lea e leaga ai le technology lea ua sau i nei ona po ua tele telefoni feaveai. O aso ia na o le tasi lava le telefoni i le nuu. Ia o le mea lea ua i ai, ua tofu le tamaitiiti ma le telefoni. Ke vaai e ke ofo i le mea faatoa tupu nei, ai loa 1 minute ua iloa e Samoa i sisifo. Vave o le alu o le mea. A o le mea lea e alu, e le o se mea lelei. La e mea tatou te le fetagofi e kaseni mea lelei i luga o le mea lea. A! Ke iloa le mea na e manaia ai le tatou mea lea ua fai. Le tatou media lea ua fai. Ua send atu ai le feau a le Atua i lea atunuu ma lea atunuu. Ae manaia le savali a le Atua, midway, lou tama ma lou tina, lou uso ma lou tuafafine, fanau i lenei po. O le lapataiga lena a le Afioga a le Atua. faaeteete i mea e te alu i ai, faaeteete i lou olaga. Lua, ia iloa e savali ma le faautauta. Ma le mea lona tolu, e faapotoina ai oe i le afioga a le Atua. Father, we thank you in the name of Jesus. Ese le manaia o lau upu i lenei po. Matou talatalanoa ma lo matou aiga lotu. Ese le manaia ae tuuina atu o matou loto ia te oe. Faataga i matou i lau upu. Leaga lea e te fautua mai, e te lapatai mai ia i matou lau fanau i mea e ao ona matou faia. Faafetai Iesu i lou faamanatu, faafetai Iesu i lou lapatai mai ia i matou, leaga e tatau ona matou savavali ma le faaeteete, e tatau ona matou savavali ma le faautauta, e tatau ia i matou ona matou popoto, ia matou iloa le taimi e osofaia ai matou e le fili. Father, we thank you so much for your living word. Le la matou o ma lau upu i lenei po, le la matou o ma lau feau i lenei po, matou te olaina i lenei vaiaso. Faamanuia oe le faalogologo o lau fanau. Yo. Amene. Toe usu ia i lau pese lenei po. Afai e te manaomia se tatalo i lenei afiafi. Afai foi ua iloa ua e faaletonu.